dukoraniye hano ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda. Mwami mushobora byose, nyenicubahiro kizima, Mwami nyenicubahiro, turaguhamagaye muri iki kibanza ciza gikoranyiyemwo abagumyabanga, gikoranyiyemwo abakenyerarugamba, gikoranyiyemwo imbonerakure, gikoranyiyemwo abahumure, gikoranyiyemwo abashitsi baje bavuye hirya no hino. Mwami nyenicubahiro, nutugaranzurire ku ibiganza by'ububasha bwawe. Mwami niwe wajabukije abanyisraeli, wajabutse ikiyaga gitukura. None se Mwami nyenikigongwe, uko wamukoranya abantu wawe, nico gituma duhamagaye. Tuje tuvuye hirya no hino, tuje tuvuye hirya no hino, tuza tugana umugwa mukuru. Umugwa mukuru ukoraniyemwo abagumyabanga bawe, umugwa mukuru ukoraniyemwo abakenyerarugamba bawe, umugwa mukuru ukoraniyemwo imbonerakure zawe, umugwa mukuru ukoraniyemwo abahumure bawe, umugwa mukuru ukoraniyemwo abashitsi bahiye. Mwami nyenikigongwe, manura abamarayika bawe, manura abamarayika bawe kikuza iki kibanza cawe, maze se Mwami dutaramuje amadayimoni, maze se Mwami dutaramuje ukuboko kwawe amadayimoni n'ibirere bizerera mu gihugu, byasha n'abantu babi, byasha abagumyabanga babi ngo ntibaze batore. Ego Mwami nyene ubushobozi, turaguhamagaye rero, nutwisagasagire, nudushija nino, uheze utwegeranye, hezagira se Mwami mwiza indongozi nziza cane zirongoye umugambwe wacu Standard FDD, umugambwe uri ku butegetsi bw'igihugu cacu c'Uburundi dukunda cane. Se Mwami mwiza, n'abashitsi bagendanye nubahezagire se Mwami, nubasagasage, nibirukana imitego ya shetani, nubaha akayaga keza kava kuberanda. Mwami nyenikigongwe, turaguhamagaye nyenicubahiro, ngo wa amajambo yose aza kuvugirwa ngaha aba ari wewe se Mwami wivugira. Wugurura akanwa k'indongozi cacu ku gihugu co hejuru, haba umugambwe Standard FDD, haba n'indongozi zo mu gihugu cacu zaje zimukikije, maze se Mwami ari we wivugira, maze se Mwami ari we wikabakabira. Abaje bagwaye bacumbagira, bagwaye kutora oya, se Mwami bakuremwo, ubatunumure, ubatunumuze ububasha bwawe, maze tuve ngaha dufise umwera uva ku Mana, umwera uva ku bukuru, umwera uva ku baturongoye. Mwami mwiza, turagusabye rero se nyenikigongwe, uje gukoranira ngaha, akayaga kari ngaha kose gaheze kaba kabamarayika, maze bari wewe wikorera, maze dusagasagire mu kubungabunga amatora y'itariki 17, tuze dutore twese. Ego abanyarumonge mu ntara waduhaye intara nziza cyane kandi iteye igomwe. Turizera se Mwami kuzobidukorera, turizera ko Mwami kuzobidugirira, kuko ibintu byose wamutugirira, ibintu byose wamuduha, twama tubikesha ubwiza bwawe. Ni muri ayo majambo make se Mwami dusenze, ariko byinshi twazi kubiduhera ibuntu rutabikwiye. Mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo dukucunguye ku musaraba. Amen.